hapon, tutok lang sa DCGB, Unagas Tabanggi. La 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 la. Gayon. Gayonon. Gayon. Saro pa daw, saro pa. Sa pagmata mo pagkaaga, Ang radyo buksan mo na. impormasyon Consuelo Barreta sa DCGB makukuha. isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bidatan. Pipi Henry, Gari ka nga nakainom. Henry Maceda, siya ang dapat Gayon, no? iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinggion. Tutok lang sa DCGB, Unagas Tabanggi. La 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 la. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinggion. Tutok lang sa DCGB, Unagas Tabanggi. Gayonon. Gayon. Ay, Henry M. Kamugamos. Ayos. Anos. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Gayon. Oh! Ano? Ano na? Batang ka na? Ano? Malaban ka? Ano na? Maratana po! Maratana! Aga na! Morning hirit na! Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Terindog, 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 terindog. Ronald Baldo sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol ang sa tuyang partner. Mga tugang kasabay dyan si Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Alar Mario, Joshua Bino, Jomar Bien. Kasabay po si Angel Mustasa, Newsroom News Director Mardila Cruz. Sa Manibela, Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Marina Aga po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Good morning. Luzon, Visayas, Mindanao, buong Pilipinas yan. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Good morning, tabi. Ulok lang. Ang Diyos marahayon. Good morning, tabi sa mga birthday celebrants ngunyan. Happy birthday. Happy birthday. Mag-text lang tabi, mga tugang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Magandang morning po sa Indogamos. Boy Mata sa Manibela, ang mata ng DCGB sa kalsada. Nakaikot, mga tugang sa tuya, tabing kapalibutan. Ramon tamunan mga buwan manong isto. Ay, ramon tamunan mga tugang good news. Marhain na Barreta, mga tugang sa morning hirit. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3.
marhay na bareta, mga tugang ngunya na pagkaaga. Eat and drink your celery. Yan. Pagkaon, bako databi inumon ang celery. Pero nangalas man ako nata, pigi inom yan, bako pigkakaon yan. Ang kain. Nangalas man ako pigi, bako magkaroon man ang pigi inom, pigkakaon. Pero sabi digdi, eat and drink your celery. Baka mga tugang pinag-convert iyan sa Diyos. Daguganin daw, basa. High blood pressure, saro databi yan mga tugang sa problema nin tawo, ngunya na mga panahon. Ini databi ang kausa kang stroke, heart disease, kidney failure. Sa pagtubod kan mga Chinese, kan mga panahon. Saro databi sa remedyo kayan, yung pag-inom, asin pagkaunin celery, okay. Saro databi sa remedyo kan mga Chinese kan panahon sa sinabi ng ailment o kahilangan. Iyo databi ang mag-inom nin celery juice. Yeah. Drink celery juice which you can create. Na yan databing celery iyan, pwede mong magibo sa paagi mga tugang nin blender sa hasatuyang mga harong pagkatapos na makuamo ang sinabi ng mga celery. Ang pag-inom databi nin duwang dakulang basong juice kaiyan oral daw. Nakakaprebentar mga tugang sa high blood. Magayunon pala ng baretang ini. Di ba? Nakakaprebentar databi sa high blood. As apera kaiyan, nakakatuwang man iyan para mga tugang i-restore ang normal na blood flow kan sa tuyang lawas. In addition, sa kadagdagan databi ang celery seeds. May pisog pa rin ng celery. Pag-unang ko dai. Yan baga so mahamuto na masira mo na sisabay sa ako pigbubugta ko yan sa subot-tubot to baga kang baka pag iyan kikuan ko pinagluluto. Yung databi yan mahamot baga yan duman sa Singapore ang celery pigkakaon ng kihilaw kan mga karibang mga Singaporean. Ang celery seeds da midbid databi na nakakaprebentar sa gout. Talaga ha. Sumay mga gout asin iba pang klase nin arthritic condition. Asin databi iba pang klase nin pinag-apod mga tugang na arthritic condition. Napag-araman mga tugang sa pag-aadal na ang kada saro databi na ano nga nang Bicol kang stock sarong anong Bicol kan salbatanang ini sarong paklang. Ang sarong paklang databi mga tugang kayan igwanin dosi ng anti-inflammatory agents kasabay po ang pigaapod na baka mamisal ang pagka-pronounce ta kay first time ko ining mabasa dahil ko na review saro databi ang pigaapod na apigenin. Handa kung tama ang pagka-pronounce na review tataw-taw daw. Apigenin. A-P-I-G-E-N-I-N. Apigenin. Asin ang pigaapod na COX-2 inhibiting compound. Nakapareho databi kan anti-inflammatory drugs. Saro databi ining natural na forma na dainin side effects. So susog mga tugang sa mga Chinese kanang minaging mga centuries ang pagkaon mga tugang nin celery siring man databi ay hilaw pala luto man o hilaw o ang pag-inom kang juice kay ni oral daw nakakatabang databi para maghalabaan sa tuyang buhay. Iyan mga tugang ang mga marhay na bareta hindi po sa inyong programa Morning Hirit sa DCGB. Dili pala ang solusyon ka pwedeng makatabang para mapakarhay mga tugang ang satuyang salod Nagdadang kontra sa high blood Morning Hirit. blood pressure sabi nga ng pigaapod Alala. asin iba pa Inuumaga.
20 o 19 minutos makalipas sa alas 5 din pagkaaga sa morning hirit. Sabi kan texter tag, good morning Henry M. Nasa abroad ka tabi? Ay, day po. Latoson ko ini man. Nata man ta, ako man an, nata pigdudan. Naghapot ka naman ta, naatab ako adi. Kadai mong kuan, respeto sa gurang. Alright, sige. Maray na aga po sa gabos. Sabi ni Paring Ray, thank you, Jesus. Teach me to live and love despite my trials and to continue saving you by the authority of your cross. Amen. A blessed Friday, everyone. Good morning, Barangay Tula-Tula. Thank you, Paring. I love you. Yeah. Totod, basahan ta ka mo kirawit-dawit ha. Ang titulo, komento. Bueno, ramon tamo na mga tugang ang mga buena manong bareta. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong report. Chief Reporter Jimmy Nasalita. Buena manong bareta sa morning hirit. Good morning, Jim. Come in. Good morning, Bibi. Nasabatan ko sa kwan mo, burango na. Ato ay tumaray sa imo pala. Sorry, so madihon ko o supadihon ko? Supadihon ko? So, ex kwan mo, ex madihon. Dati kong madihon. Nagkauron lamang kamong duwa. Dahil man pag-intinding, wako ko man ito suki. Iyo ano, pigli tayo din dayang kakanasabat mo. Dahil ma? Dahil man, Dati ba kami, bino ka ba ganta? Pagkakauron ka ba ka ampirmi? kurang na. Latosan ka. Sama sa di, kumusta mo ako yo? Kumusta ka nang tignan di pa di mo? Kuha na. Kuha na, Dahil ano? Medyo kuha na? Lulupos na. Kaya nga ni, dahil mo ito nalabusan. Awin na sa'yo mo. Medyo ko ta. At kaya ba mo yan, Lul? Sarawayon ka na. O sige, go. Gunos na. Gurunos na Kuha na, daw. no? Yun man talaga. Nagkuhan man talaga ang tao. Nagiba man talaga ang itsura. Okay. Sa mga dagdag niya tong Bareta BP, sa liwat malalaban sa boxing ang dugong pulangge, namundag sa barangay Kutnugan, nagbaliw sa barangay San Agustin sa Libon si Pedro Taduran alias Kid. Kung sa Pedro Taduran alias Kid. Kid Taduran. Kid Taduran, okay. Dating namidbidan ini sa boxing, dahil sa liksi asin tindi, Yung man kansunto kay ni. May May titulo naman baga ini. Iyo. Oo, nabarita na niya ito ni kan mga nagtalikod ng mga lao. Pero dahil naman ini di naga-star, nasa Manila na. Pero hilig da ka ni, pati kan backgrounder niya to, kanya ang digdi. Maski kan aki, pasuruntukan talaga. Kinarir niya. Latusun ta ka dyan. Mas kinaki pa talaga. Sige, ang pakisuntukan niya. Kinarir. Sagod na duman sa Metro Manila, nakakuha manin manager. Talagang na-develop man BP. And one sarong bis na palaban na baga ini, uminuli man, nagauli digdi. Sa Mayo 24, ididipinsa kay ni ang titulong IPF. Kung saan gigibon ini duman sa uyugon mo sa Osaka, Japan. Sa Osaka, Japan. Dahil lang pigbanggit liglikon si Isay sintagasain ang magiging kalaban kay ni Orgulyo inikan mga taga-Pulanggi, Libon, and Albayanos, kung saan may Albayano man na nagkahilig sa kawat na boxing, asing ngunyan, pang World Championship naman ang laban. Hagad sa mga taga-Albay, prayer lamang, suporta sa
kababayan niya tong malalaban sa Mayo 24 duman sa Osaka, Japan, Oo. Pedro Kid Taduran. Ayun, maray man talagaan sa ka pa. Sige ng pakibungagan mo, ano? Ako ko ta nakato, kung na-develop ako, sige ang pakisuntukan ko kato dyan sa oval, sa ginubatan. Oo. Kundi sa rong biso, nakalaban ko kato at may duit na inadalan, Oo. nabari sa kamot ko. Ginararian ako. Hindi ay na-develop so talent ko kato. Kaya man. Ginamitan ko kibunong, Doon na lang. tinigbas ko sa angaw. Dapat pala, dapat pala, inadala, fencing. No. Dahil, nadali sa kamot ko kato. Giniril to ka na kong kamot. Jimmy Nasalita, di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan, mga tugang sa luwas. All right, sige. Tuloy-tuloy tayo. I-text po sa inyong mga birthday greetings. Tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Dumang kita mga tugang kay Karen Ala. Aramon tanaw ang istorya. Karen, good morning, Karen. Yes, BP, good morning. Kapatid kan giraray na kambyada sa posisyon sa gobyerno provincial kan Albay, may mga adjustment man na nangyari sa laog kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Tuman sa mga respektibong komitiba kan mga kinatawan sa regular session kan sanggunian, itigbalik giraray bilang namamayo o chairman kan Committee on Waste and Means, as in Committee on Public Utilities and Transportation, ang naging acting Vice Governor as in dating presiding officer na si kinatawan Ray Bragais kan distrito dahil paano yan BP sa pagbalik ko sa pagka-gobernador ni Governor Edsel Rex Latman, as in pagbalik sa sanggunian kan naging acting governor na si Vice Governor Glenda Ongbungaw, mantang ang paramentos na magkakapos muna kan Committee on Budget and Appropriation, iyo ang Provincial SK Federation President na si kinatawan Carlos Matthew Gamboa, as in susog sa itigpahayag sa sesyon, paramentos munang katapusan ni Gamboa ang komitiba sa Budget and Appropriation hanggang midday sa pagsabing magiging busy ang dating nagkakapos kay ni dahil sa karampanyahan. Halaga dahil di kita BBP, officialmente naman na ipinag-anuso sa sanggunian ang pagpabalik ni Vice Governor Glenda Ongpungaw, kung kaya katakod sa iyang pagbabalik sa nasabing posisyon, si Bunggaw ang epektibo giwaray sa aldaw na ini na magpo-preside ka session sa sanggunian panlalawigan ng Albay as in mamamayo sa legislasyon. As in, syempre, epektibo naman sa mga aldaw na ini, tagpog sa Hunyo, mamamayo na sa mga pagtawag sa komitiba, iyan na mga kinatawa na itigugtak sa balikan sanggunian panlalawigan ng Albay. Yan pa, Bibitan Report, Karen Ada, CCTV News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwan. Ito ang radyo. Wow, radyo. Awinda. Viral Ronald viral Ayan. Ito ang Morning Hirit. Wow, Morning Hirit. Awinda. Kung ano naman nag-address. Ang mga tao talaga, kung ano naman nagkaka-address ko, bre. Mga sarawayon ka mo. Nasa linya, mga tugang Al Armario. Good morning, Pading Al. Ano ang latest dyan? Go ahead. Good morning, Paday Padagos naman ngunyan ang information drive kan COMELEC sa mga botante para sa naganing eleksyon sa Mayo 12, 17 Dias na sana. Nagpadarana ang COMELEC sa mga barangay nin mga flyers, voters information sheet para magserbing guide kan mga botante sa pagpasiriminda sa mga kanya-kanyang presento. Yaw na ang guide kung paano ang proseso sa pagboto. Sa national level, 12 senador sana ang dapat na iboto, mas maray pang magkulang dahil sana magsobra para dahil maging invalido.
Siring man sa mga party list nasa likod na parte ini kan balota dapat sarok sa nananggan ang pilion na tanganing daiman ma-invalido ana sa indong boto. Sa ngunyan 131 na kubikol ang paboso sa mga congressman o House of Representatives. Siyempre sarok sa na dapat ani boto sa gobernador, vice governor, sa mga board members naman, digdi sa Albay, sa first district and the second district, tulo sa naman na board members ang maximum na iboboto. Apera sa third district na 4 and sa mga munisipyo ng syudad, kanya-kanya naman na pagpili ang mga botante sa indang magiging alkalde, vice-alkalde, sa city level, 10 mga konsyales, asin sa mga munisipyo 8. Yan ang mga latest na informasyon. Tabi pa rin, digdi sa nawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paring Al. Sorry po. Sali po dyan sa luwas. 5:31. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alas 5:30 na. Oras na para aramon ang mga headlines sa Lado Nacional. Hali po dyan sa DCGB News Bay. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, GP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. 26 na lugar, swak sa danger level na heat index. Kanya na April 26, sigun sa Pag-asa. Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Crispin Remulla, asin Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, maserbing inkargado kang Pilipinas, mantang nasa Vatican si Presidente Bongbong Marcos Jr. Pagbabakal ng baratong bagas dahil kinaraman sa eleksyon asin rating ni Presidente Bongbong Marcos sigon sa Malacanang. Department of Agriculture na disuspirar sa pahayag ni VP Sara Duterte Na? na panghayop ani papabakal na 20 pesos per kilo na bagas. DA dapat magpaluwas ng guidelines sa posibleng pag-abuso sa pagbakal ng 20 pesos kada kilong bagas sigon man sa grupo ng mga rice retailers dahil posibleng ngayang magkaigwa ng mga provinsyar, magkaigwa ng hoarding lugod. Comelec nagpatanid sa mga politiko na dahil mag-epal sa pagbabakal sa 20 pesos per kilo na bagas. Sniper, posibleng nasa likod kan paggadaan sa alkalde kan Rizal. Iyo, ano? Cagayan. Grabe man ito, adi. Tuminama palan sa abaga, lumilusot sa likod, Iyo, ano? dead on arrival sa ospital. Makukuha nito, high-powered, ano pa rin? May naku ang basyo o kaya kapsula nin balang 5.56 Oo. na kalibre. Grabe, ano? Oo. Mhm. And as tanto, China, nakikiaram daw sa halalan 2025 sigon sa National Security Council. Kaso kan tulong Pinoy na dinakop sa China dahil sa pigasabing pang-espiya, monitor mo niyan kan DFA. Guidelines sa pag-cover kan media sa korte, piglatag kang Korte Suprema. Pagkadaan kay Rizal Cagayan Mayor Joel Ruma, re-recommendar kang PNP na makasabay sa election-related incident. Sa pang headline, 61% ka mga Pinoy gustong arestaron kan ICC ang iba pang impulto sa war on drugs. Okay, so far BP ang mga headlines na pagkaaga to dyan ka POS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosas, Legazpi City. Basta radyo ay POS ninyo yan. Ito na po sabing konektado ko mong paskidaing doon. From Newsbase, hindi po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamaton pa rin Mar sa mga headlines kanya na pagkaaga. Sandali lang, aramon ta daw ang latest sa Pag-asa. Kung kasabay kita mga tugang sa magakaigwatabi nin halangkaw na alingahot. Halangkaw na alingahot kunya na aldaw, kaya po magsulog lang kita ki mga light shirt lang, mga mapresko lang na mga bado para dahil kita ki problema. Alas 5:35 na, nin pagkaaga. Sandali lang mga kapingki, mga morning heriters. Nagring tab ang Pag-asa. Ano po? Hello, amigo, Melvin, maray na agad tabi.
Yes po, Sir Henry. Yes, on the ka na tabi sa tuyang programa. Go ahead. Ano ang latest forecast ngunyan aldaw? Diyos marahay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCTV. Asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay ka ang DCTV. Sa inyo na pet sa Abril 25, 2025, sa aldaw ning Biyernes ng pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITC ang padagos na nakapekto sa Southern Mindanao. Mantang easterly sumalinsang ang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko naman. Ang padagos na nakapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Dulot kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa nordest sirangan ang mga matian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagpukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 26 sagkod 33 grado centigrado. Asin ang heat index sa ngunyan na pagkaldaw ay pwede pong mag-abot ng 42 degrees Celsius dito po sa Legazpi City, Albay. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ng pagkaga. Asin masunod at yan alas 5:59 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:35 ng pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live, hadididi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Ang sabi mo tabi, amigo, pwedeng mag-abot kay 42 ang heat index na sa Albay? Yes po sir, dito po sa Legazpi City, Albay. Pwede po Ayun. mag-abot sa 42 degrees. Ngayon na pagkaldaw po. Okay, salamat tabi, Melvin, sa ulat mula dyan sa Pag-asa. Mabuhay. Salamat din po Sir Henry. Mabuhay and God bless. Alright, thank you. Mga tugang, iyan po ang kamugtakan kang panahon. Ang pinag-aarabangan tangon yan, yung pig-apod na high heat index. Aram na nindo yan kung anong klase mga tugang an pwedeng init nin panahon na makakwantabi makaraot mga tugang sa tuyang salod. Kaya mag-ingat po kita. Hello? Hello? Good morning. Good morning po. Hello? Ayun, sandali lang. Medyo maluya. Hindi ko na nadangog. Pasensya na po. Medyo nagwara tabi. So, natalo ito manipis ang kung kaito. Ang signal kaito. Pakitext na lang po kung anong concern, Busing. Tabasahon tatabi, Good morning, Tabi Henry. Wala kayo sa app. Sabi ni Jonathan, app ngaya, live, okay. Approves, naka-thumbs up siya. Tsika daw tabi Ronald, Taunin na sa Rosa Parantabay. Sabi ni Jonathan, okay nga yan tabi. Okay nga yan tabi ang sa imong signal. Alright. Okay man? Yes, very good po. Okay pong badaan pala. Okay tada si Jonathan, nag-chat sa kuya. Thumbs up siya Pag-abot mga tugang sa signal kang DCGB Live App. What's going on? Nasa linya mga tugang, Angel Mostasa sa report. Hello, Angel. Good morning. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga paraan tabay. Sa mga dagdagtang bareta, matridong matrangkilo ang Legazpi City sa presente. Ini ang assessment kan Legazpi City Police Station sa paagi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya. Ang tagapagtaramkan hepatura kung sa iyang ipinaliwanag na wala nin mga drakulang krimen o insidente na nairehistro sa syudad. Sinabi ni Panya na basado sa indang datos na hinyanot ang mga road crash o vehicular accident sa parting Rawis sa Padang sa halos perming pigre-respondihan kan sa indang kapulisan. Sa mga involtong driver, bibihira na ang nagsangat nin kaso asing kadaklan sa mga ini ang nagkakaigwan na lang nin settlement. Kaibahan pa sa mga insidente sa syudad ang pickpocketing, shoplifting sa Laugan Mall, robberies o pangaba sa mga residensya, lalo na itong mga nasa isolated areas. Nababalo ang kapasidad VP Henry kan mga kapulisan kan Legazpi City Police Station sa pagsusugkan mga suspect dahil sa wala ng witness na nabubutwa kung kaya nakarelay sinda sa mga footages ng closed circuit television. Kadaklan man sa mga nadakop ng suspect na involved sa mga krimen,
sa man iba-ibang lugar digdi ang dati ng involved sa iba pang krimen asin hali na sa presohan. Yan VP Henry, yan mga dagdag na bareta hali sa luwas si Angel Mustaga, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ibang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning Joshua. Come in. Come in, Joshua. Hello. Yes. Good morning, BP. Good morning sa mga tarantabay. Karagdag niya itong bareta bilang parte kang pinakusog na mga preparasyon para sa nag-aaraming eleksyon 2025 sa Mayo. Para gusto niya na pigpapautob ka na mga kapulisan digdi sa Bicol Region. Sa rarong kandidato ni Police Brigadier General Andre Perez Tizon, ang Regional Director, pigpapautob ang mas pinahiwas na seguridad susog sa ibinabang direktiba ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na dapat siguro ng GAD ang matanos, tapat asin tranquilong kondukta kan halalan sa bilog donasyon. Igni sa Bicol, susog sa datos kan PNP Regional Office 5 noong Enero 12 sa Abril 23, 2025. O inabot na tabi ni PNP sa 58 kaso ng tagbalgar sa election gun ban ang nairehistro digdi sa rehiyon kung saan 61 ng iba-ibang klase ng badil ang nakumpiskar asin 57 katawo naman ang naarestar. Parte ini kan pinakusog na kampanya kontra illegal na badil kaya illegal na armas para masiguro mamantuir ang seguridad tagkod sa mag-abot na kondukta ka na eleksyon bilang dagdag na lakdang kontra sa illegal na mga armas. 167 ng mga armas badil ang voluntaryong ipinagsuko sa manalain ng mga hipatura. Siring man ta di Henry 346 na badil ang pinagdeposito man para sa magkakanigong safekeeping sa manalain ng mga PNP headquarters. Katakod kayo ni Dordet sumahan ang pinagdibong mga common exit points in coordination sa Commission Election na ang katayuhan iyo ang pugulan ang anuman ng mga klase o kaya posibleng patakot sa seguridad digdi sa bilog na rehiyon. Magpoon ang election na period na iristro na ang kabilugan na sobra 21,000 na mga pinagkondusir na mga checkpoints sa manalain na mga estratehikong lugar digdi sa rehiyon na Bicol na sigun kay Dizon na patunayan ng epektibo sa pagpugol sa lain-lain na klase ng kriminalidad. Apuera kay ni paragos ang Police Visibility Patrol sa panginot mismo ni Dizon na sigurohon na may presensya ng kapulisan sa mga komunidad kung saan sarokman sa mga katuyuhan iyo ang makapaghatod ng seguridad asin kumpiyansa sa publiko na magiging matrangkilo ang kondukta kan eleksyon sa Mayo 12, 2025 kung kaya sigun sa manamiento kan Police Regional Office 5 sagkod sa matapos ang eleksyon may hiling ang presensya, visibilidad kan mga kapulisan sa palibot. Yan tabi BPN dagdag na storya, Diyos Sabino, PCGB. Thank you, Joshua. Sabi ni Jonathan, kasubago ngaya mga 5:15 nakabalaog. Okay. Okay na video na tabi. Okay na. Na-check na ni Ronald. Alright. Good morning kay amigong Lunito Gaberia. Maray na agad tabi, amigo. Good morning tabi sa imo. Bueno. Bueno, sandali lang. Tamay naghapot digdiri ading sa ano yan, regarding, ay di ko po iniaram kun, ay pero ini po napigda,
Sukan baga, so sa bukol, mga bukol-bukol, kumasiring po kamo dyan sa Ago General Hospital, may free surgical operation po para sa mga bukol, mga bilog-bilog dyan sa lawas nindo. I-assess man po yan. Tabi, pumasiring na lang kamo dyan, ha? Good morning, Padi. Pa-shoutout tabi sa gabos na Bicol University College of Education Cluster 1. College of Medicine. Yan, ha? Good morning, Tabi, Bicol University Family o Community. Maray na aga Tabi sa Indo. Uni po ang titulo, mga tugang komento. Rawit-dawit ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Komento, ilugar, itama, isaayos. Tasan daw tabi kidit na halga rin nagluya ah. Tasan daw tabi kidit. Yan. Sige pa. Yan. Yan. Ayun na. Titulo kang rawit-dawit ni Pading Ray, komento. Panginoon, ikaw po ang maghari sa puso. Ang iyong salita sa amin ay magturo. Nang ikabubuti, doon po patungo. At ang kamalian sana ay masugpo. Magandang araw po, paggalang sa inyo. Linisin ang isipan nang di mapasubo. Mag-ingat sa salita, baka tayo matukso na maaring humantong para luhay tumulo. Tulad ng komento na ating isinasagawa, lalo na sa social media na tayo ay malaya. Maging sa loobin sa isip man ay tama na makatutulong mga taong halimbawa. Mga yaong halimbawa. May iba-ibang kahulugan sa salitang komento. Nariyan ang pintas o pansing nabubuo. Kasabay ang puna, kaugnay sa trabaho at buong pasasalamat sa maayos na serbisyo. Pero ang iba sa atin ay naabuso. Wala na sa lugar ang nasabing komento. Pinipersonal na yaong pagkatao na sa sarili nawawalan ang iniingatan na modo. Dapat binabalanse anumang komento na hindi mauwi sa isang argumento. Sa taong tinutukoy, tulungan mo kung paano na maisaayos ang mali sa paraang makatao. Iniisip na magaling ang nang iba sa atin. Inoon ang paghusga bago muna suriin. May malakas ang loob na wari mo ay lasing. Kung nagkokomento man, masakit sa damdamin. Tama ba sa taong may pinag-aralan ang hindi nag-iisip na nakikipagsawsaw lang? Ang kulang sa pangunawa o mababang isipan ang di nakahalata na sila'y tamaan. Mahalagang bagay dapat may limitasyon. Ito man ay komento o salitang kinokontrol. Hindi natin alam o anong malay natin na ignorante ang tao sa isyong tinutukoy. Pag-aralan muna bago magkomento. Ilugar itama, isaayos ng husto. Isa man sa atin ay walang perpekto. Lahat may kamalian. Iyan ang sigurado. Salamat, Tabi, sa report, sa rawit-dawit Pading Ray. Mabuhay. Yung man ang ganano. Lalo na dyan sa social media, salbatana. Ano mga komento, mga malaino. Grabe, yan ang mga pick-upod na mga trolls. Salbatana, dahil mga control. Siyempre, dahil man. Kung paano magkomento, mga makusugon ang bot mas kanong titara. Daday mo man tabi sinamidbid. Dayo man sinamidbidan. San mga pangaran, ako man tabing totoo. Yan po ang mga magayon na tirada ni Pading Ray Romero sa Morning Hearing. Paningin
sa morning hirit. Okay. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Kuhain ito sa babasahon ko. Huni palan. Huni palan ang sa tuyang babasahon. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning. Aram daw nindo kon sa gibo asin sa hali mga tugang ang kuko ay ang buhok asin ang kuko. Ang hair asin ang fingernails, nails databi. Iyan po mga tugang gibo sa sarong substance. Mali ang sakuyang pagkasabot. Hair and fingernails are made of the same substance. Ang buhok asin databi ang kuko. Gibo yan, mga tahali yan sa sarong klase. Anong bicol kang substance? Substance. Gibo nga sa sarong substance. Yan databi pareho. Okay. Hali databi yan pareho gibo hali sa keratin. Yan, K-E-R-A-T-I-N, keratin. Saro tabing skin protein, salbatan ang dila, saltunan ang dila, saro databi na skin protein, mga tugang, nakapareho databi kan sungay, kang rhinoceros, o rhinoceros, asin kumpuesto marin keratin. Pareho databi ang kan mga kuko, kan mga bayong, asin iba patabi na mga hayop na pinagagamit para iyan isaklot. Yun pala niyan. Pero ang satuya databi mga tugang na kuko, asin buhok, iyan tabi gadan, it's a dead cell. Gada takon iyan databi buhay, pag pinutol mo ang kuko mo, makukulugan ka. Pag pinutol mo ang buhok, makukulugan ka. Pero databi ang puon ka iyan, iyong mga tugang ang buhay, talay mo sa tabi siya pwedeng bulnuton. Tapag binulnot mo, sigurado iyan na makakamati ka po nin kulog. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, mga tugang sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Yung mga birthday greetings natin, i-text na tabi. Good morning, Henry. Masambu ko na ang palibot kan Legazpi, mga illegal parking dahil na pigiriparo. So mga parasira ngani nagtinda sa bawal pigisita, mga auto daing dai. Ngata daw. Iyan na nga po. Happy birthday po kay Emma Basquinas ng Cebu. Happy birthday kay Emma Basquinas ng Cebu ba to? Cebu, Tabaco City. Greetings from Ate Ness and Mama Del. Thank you po. Alright. Good morning po. Dapat po ma-out pa-shoutout daw sa mga taga Gabawan from Just Orlain. Yan ha. Kasama po ba ang daraga sa power interruption? Nakasabay ron sa daraga, Ronald. Dahil man kasabay po ang daraga. Raman, dahil man kupo dahiling duman. Ganit more on first district. Boda third district. Yan. Yan po ito sa may schedule brownout. Tabi. So, second district, dahil kung manailing duman na kasarabay, tabi kita. Ha? Okay? Yan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Digdi po sa Satuya, mga tugang na programa. Tabi na? Yaw, digdi?
Alam ko na, aling nga daw. So brown out ngunyan, may nag-arapot mananggad. So mga kuha natin, sandali lang. Happy, happy birthday. Happy, happy. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday sa kuyang tugang na si Ate Ani. Happy birthday po sa iya from Lorraine. Yan. Happy birthday daw. Tabi sa mga kuha natin dyan, ha? O ni pa baka ikwadig di sa tuya tabi na ibang platforms. Kaya na pagkaaga. Good morning, Hen. Pakibati po. Happy Fiesta sa mga taga-barangay San Ramon. Sabi iyan ni Emmy Cantar Riparip. Sabi man ni Glenda Valderrama, good morning po sa Familia Valderrama, Gaviria family, dyan sa Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Glenda Valderrama, good morning. Emilina Lodana, nasa Bagong Bayan, Daraga, Albay. Sir Albert Bunagwa, good morning tabi sa imo. Santor Villa Senior, good morning daw, Haling Tabaco City. Elisa Fajardo, happy 70th birthday to me. Uy, 70 ka na pala na Madam Adi. 70th birthday. Elisa Fajardo, dyan sa Bagong Bayan, Daraga, Albay. Homer Lola, good morning tabi sa imo. At saka kay Senica Musaro Brigado, nasa Ilawod, Kamalig, Albay. Good morning tabi sa lahat ng staff ng DCGB. Pabati po sa lahat ng staff ng DCGB. Pabati po sina Kuya Dong Rilorcasa, Ate Weng Rilorcasa, Ate Fel Llaneta, Cha Lydia Llaneta, also to Mr. and Mrs. Kuya Dan Llaneta ng Anislag, Daragalbay. Pagbati galing kay Louie Magalona Midorial. All right, Nelsonalios Estrella. Good morning, tabi, kasabay po ba ang Kamalig sa brownout? Hindi po nahiling duman. Pero, ang kundi po kasabay yan sa lista, ang asahan mo, so, biglaan na surprise brownout. Kundi man po yan sa lista kasarabay, so biga po tabi na surprise na brownout, iyo tabian sa imong, iyo tabian sa imong asikasuho. Dayan, pag tinamanga kan surprise ang brownout, yan, dakulang problema yan. Ha? Pakigreet po kay Minying Lostria Ichalas, Cangugon, Legazpi City from Sevi. Yan. Good morning. Tabi sa Endo. Oy, mga teachers natin, mga head of schools, mga school principals, maray na agad tabi sa Endo. Okay? Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang neighbor na birthday ko niyan, si Pading Ronel. Happy birthday, Pading. Hali sa mga neighbors mo. Hello, good morning. Good morning. Good morning, amigo. Po na dangog ko kaya discuss mo naman sa brownout. Oo. Kasuod naka-experience ako na sa Laugkan SM. Pigtaplos ako. Sa Laugkan? SM. SM? Nata ito? Opo. Normally baga, maliputo ng aircon dyan. Iyo baga? Pero kasuod naku lang paparaypayan sa Laugkan SM. Nagparaypayan? Nag-aaban ko? Maling utong. Napano daw? Ang rason da, so akap. Joker, Po. mabarita na ako, Noy. Iyo. Por kakalo ko. Por kakalo ko. Hindi mo nasagap itong balita nito kasapon. Nasagap ko sa akap. So paraypayan, dahil ko nasagap. At may nito talaga sa isip. Grabing tawa, no? Nagdaralagan pa si Ali sa ICR. Grabe. Latason taga. Good morning. Good morning. Pinaulok mo naman ako ngunya na aga. Bye-bye. Good morning. Salbata ng joker niya. Paggali pala so paraypayan ta. Grabing tawo. Pagka-receive sa ICR, pasiring sa SM. Happy birthday kay Madam Melinda Wi. Oh, talaga ha. Oy, Madam Melinda. Madam Melinda Wi ng CMD, ha? Ang ami pong black timer sa DCGB.
Madam Melindawi ng CMD. Happy birthday. Gari mo, mahon ako dyan na hapon kay ni. Adi, gari makaugmahon dyan na hapon kay ni habang nag-alas 3 kitang programa. Ano? Ano na ko, makamarindal kita kay ni Ronald. Madam Melindawi, happy birthday po sa mo. Hello? Maray na aga, amigo. Iba ba nanailing ko? Nanailing Joker. Nalila ni Joker, grabe so paraypayan. Send daw siyang party. Basta ako duman sa likod, Ika sa likod ka, ano nailing mo? nakulo na kapila sa cashier. Sarap ka, manasarabayon ka. Grabe. Ano? Grabe na kapila. Automatic, para sharing pa na naman pagka-receive. Ade. Sa grocery. No, sa grocery. Grabe. Ade. Ay, sulo man ang ganda ko din. Para mabakal ko tako kay manok. Di ba ako nakabakal? Magsalam, parang ka tumigo kang kwarta. Para rin Iniling ko siya yung serial number. Turunudan. Sarunudan. So, pagbilang kang kahera, mas kiling mo duman sa box, cash. Cash register ba yan? Mas kilingon mo ito, ang serial number, para surunudan na din. Pagbukas na iling ko, so marago ang bata. Li- Iling ko, 5, 6, 7. 5-5, surunudan. Amenda. Bye-bye. Salamat. Bitaw na naga. Salamat. Ha? May part 3 pa yan. Mas gagan mo yan sa business. Oh, mas may masunod pa. Pero sa masunod, garo na kumandit naman sana yan. Ay, day pa rin, mas grabe ang pila kaan sa pizza unsing banggi. Kanmayo. Kanmayo. Kaya nga ni. Alam mo ang ganang pila? Alam mo, Pila man dyan. ang pila kan, alam ba sa mga harongkan, mga leader? Ako nga, di ba? Pila man dyan. Amenda. Sige, bye-bye. Sana wayo naman nuwili ni nag-carry pa rin yung serial number na surunod na. Ang mga bareta, masunod na. Magalipas lang po. Mga tugang, kan mga pasalastas. Morning hirit po ini sa DCGB. Wow! Morning hirit. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Iboto, numero 2 sa balota, konsihal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Balwa, Kagrapo-Rapo. Iboto ko siya sa aming batas. Number 2 ko siya sa aming batas. Wow, rapo-rapo, padagos na uswag. Sa tabang may konsihal sa aming batas. Sa balota, konsyal numero 2. Iboto, konsihal sa aming batas.
Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw na ini. Ngunyan aldaw na ini, mga tugang nin Biyernes, pet sa 25 na kan bulan Abril. Enot, headlines ng mga bareta niya to sa lado lokal. Alkalde Sinon Volante kan malilipot albay. Suspendido po ni 90 Diaz. Police Regional Office 5 mas pinakusog ang sa indang serbisyo asin presensya para sa mas ligtas na rehiyon. Sa lado nasyonal, 26 na mga lugar suwak sa danger level na heat index ngunyan Abril 26 sigon sa Pag-asa. Department of Agriculture na disosperar sa pahayag ni VP Sara Duterte na panghayop ang ipapabakal na 20 pesos per kilo na bagas. Sa ibang nasyon, Vatican, Rome, naka-lockdown mood para sa lubong ni Pope Francis. Business News, Dole, nagpalawas ng abiso sa tamang pasweldo sa Mayo 1 na Labor Day. Health News, bulong sa lanit kantulak, Aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes, kada bareta niya to sa lado lokal. Suspendido po ang alkalde kan malilipot albay na si Mayor Sinon Volante. Inan matapos iserbi kan DILG Bicol sa pagi kang Regional Legal Officer Attorney Magdalena Borbe Malyare 90 días na preventive suspension order na ibinaba kang Regional Trial Court Branch 63 sa Calawag, Quezon City. Matatandaan na naibasura ang enot na reklamong pagbakal nindaga kan lokal na gobyerno para gamito na sanitary landfill o demo farm kan taon 2018 alagad matapos ang 6 na bulan sa giraray ining binuhay. Sangon niyang pinagklamar kan nagreklamo na dapat magkaigwa rin geological assessment as in viability test na minaibaluar sa sustainability kan lugar para sa specific purpose as in minakonsiderar sa geological hazard antes binakal ang daga. Sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Sinon Volante, hinagad kay ni sa iyang mga suportadores na maging kalmado as in magtiwala sa proseso kang hustisya mantang paramientras na magiging inkargado bilang alkalde kan malilipot iyo si Vice Mayor Rolando Volante. Para sunod lang kita lalo nag-IL nag-implement. Sasako yung mga kaiman mo, so mga nagtiriwala sa kuya dakula na majority din sa malilipot. Para bang giraray kita? Tamabalik kita? 90 days man lang ini. Ang tingog ni Alkalde Sinon Volante kan malilipot albay sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mas pinakusog kang Police Regional Office 5 ang sa indang serbisyo asin presensya para sa mas ligtas na rehiyon sa irarom kan Bagong Pilipinas. Sa opisyal na pahayag sa indang Facebook page, sinabi ni PNP Bicol Regional Police Brigadier General Andre Dizon nakatuyuhan kay din na masigurong ligtas asin marhay ang seguridad kan mga Bicolano parte kan sa indang inisyatiba ang Police Visibility Patrols Community Engagement asin serbisyong harani sa puso kan publiko. Tinawan nindo ni Art Dizon na sa pagikan presensya kan kapulisan sa mga tinampo asin pampublikong lugar may konkretong lakdang ang pulisya para pugulan ang krimen asin madali ang kahaditan kan umahali ang kahaditan kan komunidad. Mientras tanto, siniguro man kan opisyal na anuman na oras handang magresponde ang mga pulisya, ang mga pulis sa mga emerhensya lalo na ngunyan napapaharani ang May 2025 midterm election. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, kadiwa ng Pangulo, gigibuhon ngunyan sa Ligao City.
Jimmy Nasalita sa report. GB! Igwang kadiwa ng Pangulo, programa kan Gobyerno Nasional kung saan adaptar digdi sa syudad kan Ligao. Ngunyan aldaw Abril 25 pun alas 8 sundo alas 5 sa hapon isa sa Gibo. Ang nasabing programa sa City Pavilion, mababakal digdi ang mga preskong gulayon duma kung saan mga produksyon ini gikan sa mga parauma asin ipapabakal natural mas buro barato ini kaysa sa mga saudan. Apira kani may iba pang basic commodities na mababakal dahilan sa nag-inbitar man ang lokal na gobyerno nin mga negosyante para sana igwang alternatibong mababakal ang mga nasa barangay na limitado ang budget alagad sa kaliwa ng Pangulo program. Tigdisinyo ini talaga para maski puro papano ang mga pamilyang kapos sa buhay igwanin maski puro papano mababakal sa baratong presyo. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGV News. Pwede po na ma-qualify para sa lifetime membership ang mga miyembro kan PhilHealth na nakabayad na nin 120 bulan na kontribusyon o 10 taon asin ngunyan sana ngunyan nasa 60 anyos na. Sa entrevista kan DCGB News kay PhilHealth Bicol Public Relation Officer 1 Geraldine Naron, kaya sinabi na ang lifetime members dahil naman required na magbayad din monthly contributions asin mantenido ng eligible para sa PhilHealth benefits maski daiman nagbabayad. Sinabi ni Naron ang siring nalakdang parte kan commitment kan PhilHealth na matabangan ang sa indang mga miyembros, partikular ang mga naghehelang asin nangangaipo nin medical services. Dagdag mga tugang na mga report hali po dyan sa lawas mga barangay roads dahil pagkasabay sa mga road widening ngunya na taon. Al Armario sa detalye. Minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Bicomelec sa Bicol Region wara nin narehistrong election-related incident. Aramon tang detalye kay Angel Mostaza. Wara ni narehistrong mga election-related incidents sa anong mga parte kan Bicol Region sa sa presente. Ini ang impormasyon na itinaot sa DCGB News pan Commissioner on Election Bicol sa panginganat ni Regional Director Attorney Maria Juana Valesa kung saan wara ning lugar sa rehiyon ang nasa ilarong red category ngunit napapaharaan ng eleksyon alagad niligi sila nagiging kampante kung kaya ipinag-orden niya sa mga law enforcement agencies lalo na sa Police Regional Office No. 5 na pakusugon ang saydang pagbabantay sa man iba-ibang probinsya. Sigun kay Valesa, ana ipinadarang dugang nakapulisan hali sa komandansya pasiring sa probinsya kana Masbate kana kalihis na aldaw ang kinipo para masiguro ang pagkakaigwaning matrangkilong eleksyon sa nasabing probinsya. Sinabi ni Valesa na maigot ang koordinasyon kan COMELEC sa PNP asin Armed Forces of the Philippines na nagkaparang simana na sana bago ang eleksyon sa pagsasabing mas magiging mainit ang sitwasyon kang kampanya asin politika sa Bicol Region. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang saro-tabing security guard arestado sa kasong child abuse. Jomar Bien sa report. Inaresto ka nakalisnal daw kan Malinaw PNP ang sarong security guard matapos na ireklamo ini nin pang-abuso sa sarong minor de edad. Ang suspect sarong 37 anyos na security guard na soltero na residente kan Barangay Tugkad kan Malinaw Albay. Basado sa limitadong impormasyon na ipinaluwas kan Malinaw PNP na ini pinagreklamo dahilan sa pang-abuso sa sarong minor de edad. Asin tulos manindang pinag-aksyonan ini inaresto asin pinag-pailan ning kaso sa pagikang inquest proceedings pagbayular sa Artikulo 3 Section 5B kang Republic Act 7610 ang kaso na ipinag-file kan Malinaw PNP kontra sa naunang bitan na si Q digdi sa sala
ni Prosecutor Elpidio Bobier, ang Assistant Provincial Prosecutor. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, balikan ta ang report ni Al Armario. Sana all na lugod na ma-road widening bako sana national kundi mga barangay road digdi sa southern part kan Legazpi. Yan ang pangapudan kan mga residente dahil kan mga ongoing na road widening kan mga national road siring kanali sa Mariawa Humapon Maslog Tulamba. Sabay naman lugod ang mga barangay road siring kan Tinampo hali sa Taysan palanaog sa Maslog. Via Sitio Pulot asin Sitio San Jose, rogado na. Alagad ay pakasabay sa budget kan gobyerno. Mga politiko man garay ang pigilahuman na ma-resolver kay ni pagkatapos kan eleksyon kung matawanin pansin sa budget ninda sa budgeting ninda sa last quarter kan 2025 para naman sa masunod na taon. Al Armario, DCGB. Mga tugang oras natin sa buong kapuluan, igwana kita din 15 makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Mientras tanto, umang kita kay Joshua Bino sa mga dagdag na report. 30 anyos na driver, gadan sa aksidente sa motorsiklo. Pagiromdom, likayan ang pagmaneho kung nakainom nin alak. Kuya po ang report. Hindi kaya nanggad ang magmaneho, lalo kung nasa rarom kan influensya ng alak. Kapakipagurong kan DCGB News kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang Chief of Police kan Daraga Municipal Police Station, nakapag-rehistro ang sindang opisina ng sarong aksidente sa motorsiklo kung saan ang sarong 30 anyos na driver residente kan Barangay Piña Francia Daraga Albay. Sigun kay Azotea, tutubudan na kainom nin alak ang nawaran kontrol sa iyang pagmamanehong motorsiklo sagkod sa makabangga ini sa sarong poste sa gilid kan Tinampo, binawian ng buhay. Nagyari ini susod sa record bandang 1:50 maagahon kan Abril 23 sa barangay Piña Francia, Daraga Albay. Na aksidente ang biktima, poko mas o menos 30 metros na sa nakupa na ang distansya sa sindang harong mantang ini paulit na kung kaya ang patanit pagiromdom, iwasan magmaneho kung nasa influensya ng alak. Lagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang, iba pang mga bareta sa Lado National, 26 na lugar, suwak sa danger level na heat index ngunyan Abril 26, sigon sa Pag-asa. Aramon talaw po sa muyang pagbabalik kung kasabay ang Legazpi City, asin probinsya Canalbay. Makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maronilla, dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maronilla. Board member ko, Das Maronilla. Maronilla. Number 5. Ito, digdi sa puso ko, Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balota. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalaoman, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad
kita magkasararo Geraldine G. Rosal ka na Alkaldeng matinabang at maaasahan Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota sa dati sana Gin is in, gin to win, gin nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ang Desloria Determinado para sa mga albayano Ang Desloria Desidido para sa distrito Kaloy ang Desloria Determinado para sa mga albayano Sa mauswag na distrito Kaibanan si Kaloy Gloria Ay kamalig daraga Legazpi Manito para purapo Magkasararo kitang gabos Marina para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito para sa mga albayano talagang malig daraga Legazpi Manito para purapo magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok, Digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, lingigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Pablo mapadagos kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi Si Consi J. Pili handang magserbi Consi J. Pili dedikadong servidor si J. Pili tinatabangan niya gabo si J. Pili para sa Legazpi nyo si J. Pili serbisyong na matanos Consi J. Pili handang magserbi Consi J. Pili handang magserbi. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. GB News Express. News Express. GB News Express.
Mga tugang, oras sa Pilipinas, alas 6:24 nin pagkaaga. Paragos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal, lauman po ang heat index na nasa danger level sa 26 na lugar sa nasyon ngunya na Biyernes, Abril 26, sigun sa pag-asa. Sigun sa report kan pag-asa, tatamaan po nin 45 degrees Celsius ang pinakahalangkaw na heat index ang Dagupan City, Pangasinan. Mamatian man ang 44 degrees na Celsius o 44 degrees Celsius sa Zambales, Ambulong, Tanawan, Batangas, Coron, Palawan, asin Panglao International Airport, Bohol. Maabot man sa 43 degrees Celsius ang heat index sa Baknutan, La Union, Tuguegarao City, Cagayan, Kamiling, Tarlac, San Jose Occidental, Mindoro, Puerto Princesa City, Palawan, Cuyo, Palawan, Masbate City, Pili, Camarines Sur, asin Dumangas, Iloilo. Nasa 42 degrees Celsius man ang heat index sa Tiague, Isabela, Baler, Aurora, Muñoz, Nueva Ecija, Subic Bay, Olongapo City, San Ildefonso, Bulacan, Sangli Point, Cavite City, Infanta, Quezon, asin Legazpi City, Salbay, Rojas City, Capiz, Mambusaw, Capiz, Iloilo City, asin La Granja sa La Carlota, Negros Occidental. Ang heat index nasa pagultanan kan 42 degrees Celsius sagkod 51 degrees Celsius. Iyo ang mga kategoriyang danger level na peligroso sa salud na posibleng magdaranin heat cramp, heat stress as in heat exhaustion. Sigon sa pag-asa, kinainabisuhan man ang publiko kan Department of Health na ibitaran ang haloy na exposure sa saldang kangaldaw as in uminom nin sufisyenteng tubig para maiwasan ang anuman na komplikasyon. Dapat natawanin kolor o dapat natawanin kolor ang timing kan lakdang kan gobyerno na magpabakal nin 20 pesos per kilo na bagas. Inan sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro bilang kasimbagan sa obserbasyon kan mga kritiko na tinuyong itsyempo sa panahon nin eleksyon ang pagpabakal nin baratong bagas tanganing makakuha nin boto asin makabawi sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa naglagabong na trust asin performance rating kay ni sigon kay Castro dahil dapat na ikonektar sa politika ul ang lakdang kan gobyerno asin maging negatibo dahil sa 20 pesos per kilo nin bagas. Iyo ang papakinabangan kan dakol na mga Pilipino. Dapat na maging positibo dahil ginigibong yan kan gobyerno ang magkaigwanin subsidiya para sa baratong bagas kan mga nagitios na mga pamilyang Pilipino. Kasabay kani nagdangog man o nagpadangog si Castro sa mga tawong sigon sa iya, itom ang pagpahiling o itom ang paghiling sa sendang palibot kaya dahil nakakahiling ng liwanag ang mga ini sa pigigibo kan gobyerno. Tulong miyembro kan gabinete ang pinagdesignan na caretaker kan Pilipinas mantang nasa Vatican si Presidente Bongbong Marcos para magatender sa lubong ni Pope Francis. Ang tulong cabinet member papanginutan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kay ban ni Bersamin bilang enkargado kang nasyon sinda Justice Secretary Jesus Rimulya asin Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Nagbiyahe kasubanggi pasiring sa Vatican si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay iba ng agom na si Primera Dama Lisa Araneta Marcos. Nadisuspirar o na-prostrate si Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na nagkukwestiyon sa kalidad kan bagas na ipapabakal sa presyong 20 pesos ang kada kilo. Nakulugan rin marhay si Secretary Laurel sa pigpapalataw kan Vice Presidente na bako pang tawo kundi panghayop ang ipapabakal na bagas. Sigon kay Laurel, ininsulto
kay niyan mga parauma na naglapigot na magtanumlin paro makamundo sa nag-isipon na maghahali sa Vice Presidente ang siring na panaramon sa tao kan espersos kan gobyerno kung saan parte manggiraray siya kaini para sa Department of Agriculture o DA ang mga rice program parte kan espersos ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mautob ang sa iyang campaign promise sa taon 2022 para mapagian ang pinansyal na kamugtakan kan pamilyang Pilipino, partikular na sa mga vulnerable sectors. Pangapunan ni Cho sa Laurel o Secretary Cho Laurel sa Vice Presidente na igilid ngun ang politika asin makipagtabangan sa DA na mapagian ang buhay kan mga Pilipino. Ang kwarta kan PhilHealth dapat gamiton sa salud. Inan sa giraray na pangapunan ni Senador Bongo bilang chairman kan Senate Committee on Health sa iyang padagos na advokasya para mapakusog ang healthcare system sa nasyon asin mailipat sa mga tao ang serbisyo medikal. Sinabi ni kang senador kasabay kan sa iyang padagos na pangapunan sa publiko para sa mas halangkaw na PhilHealth coverage para maibaba ang gastuson sa mga ospital. Kasuhapon sa motorcade ni Senador Bongo sa Banwaan kan Kainta sa probinsya kang Rizal, sinabat ini nin parakpakan asin kadakol na tao hali sa mga namamanuaan may kinaraman sa mensahe kang senador para sa PhilHealth. Ang sinabing ahensya iyo ang dapat na nagnegosyo kundi medical insurance na dapat mapakinabangan lalo na kan mga nagitios na pasyente. Dagdag pa ni Senador Bongo na ang pundo sa PhilHealth kwarta kan banwaan o kan tawo kaya dapat lamang nagamiton ini sa paggamit o sa pagpapagamit sa mga pasyenteng Pilipino. GB News Express. News Express. GB News Express. Abangan sa samuyang pagbabalik mga tugang ang Vatican at ang Roma naka-lockdown mode ngunyan sa lubong ni Pope Francis. Aramon tapo ang detalye. Magalipas lang kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging serbidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinamang, padama kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Agad ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite
Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa Balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa Balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa Balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Police Report, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village South, 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Lilian
Iboto Lilian Ramirez, numero 20 sa balota para konsihal sa siyudad ng Legazpi. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta sa luwas kan Pilipinas. Pinuna na po na ilatag ang mahiwasan na security plan sa Vatican sa Roma. Kasabay kan padagos o kan pagduman kan mga royal, presidente, gikan sa ibang nasyon asin ginatos na naribong mga Katoliko sa lubong ni Pope Francis sa Sabado, Abril 26, pagpuon o nagpuunang mag-arabutan ang mga cardinals na magiging parte kang seremonya as in conclave para sa conclave para sa pagpili kan masunod na Santo Papa. Sigon sa sarong miyembro kan Swiss Guard, naka-alerto sinda puon pa kan Lunes, Abril 21 sa mismong aldaw kan paggagada ni Pope Francis. Tigalao man na madurar ni nagkapirang simana ay papautob ang lockdown sa Vatican. Naka-standby man ang mga fighter jets asin nakadeploy ang mga special police sniper units sa mga rooftop kan mga edifisyo sa may Via Delia Consolazione na mahiwas na venue pasisiring sa St. Peter's Square na nasampang kan St. Peter's Basilica kung saan nakapatindi ang bangkay ni Pope Francis. Ipinapautob naman ang 24 hours na no-fly zone sa Roma. Nakabilugan, pigalaoman na nasa pagultanan min 150 hasta 170 na delegasyon at matindir sa lubong kan Santo Papa asin ang gabos na mga ngaipolin police escort. Nagbugtakman in Italian police asin checkpoint sa palibot kang Vatican. Mantangan mga pilgrims na malaog sa St. Peter's kay puha na mag-agi sa airport style security check. Isasalang man ang sa indang mga gamit sa x-ray scanners mantang makonduktawan in spot check ang mga pulis sa lugar. Business News. Nagpalawas po ang Department of Labor and Employment o DOLE nin panundon o rule para sa tamang pasweldo kan mga obrero sa pribadong sektor sa Labor Day na Mayo 1 na deklarado bilang regular holiday. Sa inisyong Labor Advisory No. 5 Series of 2025, tinamanindon kan DOLE na komplikadong o kwalifikadong makakaresibi nin double pay ang mga empleyadong matrabaho sa regular holiday para sa primerong 8 oras. Para man sa overtime o sobra sa 8 oras na trabaho, dapat makaresibi ang empleyado nin kadagdagan na 30% kan sa indang orasan na sweldo. Ang mga dai malaog sa Mayo 1, iyong kwalifikado pa man giraray na makaresibi nin 100% kan sa indang aldaban na sweldo. Basta maglaog sa o nakalib with pay sa aldaw bago ang holiday. Piglinaw kan DOLE na nakapag ang aldaw bago ang Mayo 1 na timpong rest day o non-working day, dapat makaresibi man giraray ang empleyado nin holiday pay basta sinda naglaog o naka-paid leave sa ultimong working day bago ang holiday. Ipinagirumduman kan DOLE na ang mga empleyado na timpong rest day sa Mayo 1 kasi naglaog man giraray sa trabaho, iyong kwalifikadong makakaresibi ning kadagdagan na 30% kan sa indang basic wage para sa primerong 8 oras asin kadagdagan na 30% kan sa indang orasan na sweldo para sa overtime work. Health News, aramon tanaw ang bulong sa lanit kan tulak. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kung nakakamati nin pirming paglanit kan tulak, magdangog nga ni. Base sa mga eksperto sa salud, gastritis na napod sa pagluwas ng sobrang asid na dahilan kung nata naglalanit ang tulak nin sarong tawo. Patanit ka mga health experts na kapag naglalaan gastritis, pwede ning maging ulcer, asin tanganing may iwasan nini. Nagpaluwasin na nagkabirang mga dapat gibuhon. Enot, kumaon sa tamang oras. Ikadua, pirming magkaunin batag asin tinapay. Pero sa madaling balunon asin kaunon, ang batag bulong naman dahil natatapalan gani ang sa tuyang tulak
Mantang ang pandesal, magayon sa tulak asin nakakabasok maninig. Ikatulo, uminom ng tubig, padit-diit para malinig ang mga asid sa tulak. Asin finalmente, ibitaranan mga pagkaon na malanid sa tulak, arokan maalsom, asin maarang na pagkaon. Health News Base, Mardela, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Aramon tanaw ang latest sa report sa kamugtakan kang panahon kasabay si Melvin Almoela haligyan sa Pag-asa. Melvin. Diyos marahay na pagkaga po sa mga taga-DCTV. Asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay ka ang DCTV. Sa inyo na Abril 25, 2025 sa aldaw ning Biyernes ng pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITC ang padagos na nakapekto sa Southern Mindanao. Mantang easterly sumalinsang ang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko naman. Ang padagos na nakapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-urat o pagkikilat pagdagoldol. Dulot kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa norte sirangan ang mga matian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pagkukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 26 sa kod 33 grado centigrado. Asin ang heat index sa ganyan na pagkaldaw ay pwede pong mag-abot ng 42 degrees Celsius dito po sa Legazpi City, Albay. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ng pagkaga. Asin masulno patyan na alas 5:59 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almoela reporting live hadidigi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Yan mga tukang nga detalles kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Sinurat po sa lado nasyonal, lado lokal, international, asin business news. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Aluan. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Dahil kayo ang number 1 sa kanyang puso, si Abalos ang number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Better Abalos. Dahil number 1 kayo sa kanya, mas makataong magdesisyon, mas mabilis ang aksyon, mas mabilis tumulong. Number 1 si Abalos. Number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Better Abalos. Number 1 si Abalos. Number 1 sa balota. Number 1 si Abalos. Para senador. This political advertisement is paid for and by Partido Federal ng Pilipinas, 12 East Road, Socorro, Cubao, 1109 Quezon City. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan
ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa toong gobernador, umayon na alay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa toong gobernador, Noel Rosal sa albayado. Probinsya ng Albay, kain uwan siyang maray, programa asin proyekto para sa tinatarahay, serbisyo para sa kabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng mahuswang ng probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa toong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin, tangkilikin natin ng sariling natin, magkaisa upang umusad, iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad, Tinay ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, Diday ko, Diday, Diday ko, Diday, Diday ko. Diday, Diday ko, Diday, Diday ko, Diday, Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga at susuportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Cinstanalo Promona! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang prize sa partner outlets. Cinstanalo Promona! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on May 1, Thursday holiday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB office at 2nd floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakilala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, May 1, Thursday holiday from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 p.m. kapag Linggo 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz PCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. 5 minutes bago magabot ang alas 6 nin aga sa Morning Hirit, asin po sa DZGB.
Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom. Ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay. Kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule. Ang liver aid Silimarin capsule para sa load asin protection kang atay. May po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang liver aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray mga tugang na ang liver aid Silimarin capsule sabay niya to oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay Sisay daw ini. Susay daw ini. Si Isay daw ini. Baretang Kalapnit. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Gayo. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang sa morning hearing. Konsuelo lang sa morning hearing. Sisay daw ini. Mga tugang na sarong lalaki. Na alam nga nito. Ano nga nito? Wala lagod sa pagbabasa ko pangyayari. Yan ang pag-alon sa mga wala. Aha! Napahamak daa dahilan sa jingle nin sarong kandidato. Ano ba? Joshua! Oha! Good morning, Diti. Morning! Good morning sa mga panagtabay. Pag kaurog mo talaga ngaya, lalaki ba man ang good morning, ade? Giri, Kwan. Oh. Kung sa iba, mataling gayahon. O iba man nga kung kapal ang pigod mong kapwa mo lalaki o nga so boss mo, so ama mo, iba man ang pag good morning adi. Tata. Pero kung babae, iba man ang tunog ang good morning. Are. Paano sa mga babae kung ang kaoro ninda nga so gari nga loves ninda, gari nga iba man gayud ang good morning adi. Ha? Lamoy man gado. O gari ba nga good morning. Good morning. Kari baga so may tuwalya. Ay, sige. Tawata. May mga aki. Go. May daw ako dyan. Ay, ano? Dagit na naman si Manay. Dagit na naman ugaring. Dagit na. Ano nangyari dyan? Sisay daw ini. Nasarong padre di pamilya. Na? Balibalita ni Henry. Na? Napahamak. Dahil sa jingle kan sarong kandidato. Nailing mo sa na. Sa jingle. Dito ang naging rason. Para pagdudahan ini kan sa iyang agom. Tawasa si Tade. Naman da kay ini ang ipinaaram. Nagpaaram kay? Ha? Nagpaaram kay? Iba man sa paaram sa agom. Sa naghali. Okay. Alagad. Dahil sa jingle, nadakop ang pagkautikon kay ini. Ang istorya, aha. si Tade, aligado, aha. may sikretong pagpapasyarat sa sarong munisipyo. Narinig ko ang jingle niya. Aha. Nakita kong may kasama ka. Aha. Maraming chicks magaganda. Aha.
Ara mo. Sige na lugo ako. Pasala naman kitang doon. Pag kumadamay naman. May sikreto. Ngunyan. May sikretong siguro pasyarang sa karong munisipyo. Ngunyan. Karong aldaw, ang paaram dabi pisagom. Ma? Ngayagom. May hidalion sa nangaya ako sa sentrong Legazpi. Okay. Nakaitungan kong makauron sa kliyente. Aha. Yes, agom. Dari daang may pagdududa, kamay tatagpuo na kliyente. Pero si Padi, posturang garo sa lagapang harong. Tagkod na. Okay. Tagkod na pinabayaan sa naman. Tamala da, importante ang lakawon, tayo ang taram. Kumbaga may kahuron sang kliyente, may kung ano, ang postura, gari-gari sa naso. Nakapangharong. Nakapangharong ka, gari ka nakapajama. Di ba? Naka-short-short ka na. Naka-short-short. Naka-short-short sana, pero may kamiting kang kliyente, gari man ang gadalanganin man. Pirang oras. Alanganin, ngunyan. Pinisting dinisis. Pinapudan. So? Si agom niya, sa lalaki. Tapos? Pinapudan ini. Si Padida, halo yun, pero suminimbag man giraray. Okay. Diyo padaan luminawas, sa gilid kan pinampo, tatsapi ang signal. Okay. Sa katahawan, biti kanuron-huron kan duwa, digdi na uminabot ang kalbaryo. Paday lamang da nagipinter si Padi. Na? Sakto, may tuminagi, sound tracking. Jingle. May jingle. Jingle kan sarong kandidato. Okay. Bako so kandidato niya? Bako. Pag uli ni Padi, dumanay ni siningil-singil ka na gawin. Kung natangin na dadangog ko naman, so jingle kan kalaban ni boss mo. Uli. Ngunya. Sabi ka na gawin. Kain ka baya talaga nga yahali. Ang paara mo, sentro sa Nakanlegaspi. Pero so dadangog ko ngayang jingle na uminagi sa tangod mo. Kandidato ba nga yan sa munisipyo kan first district? Nagre-recruit ka ng burles. Dinitraining sa Angeles. Dinadala sa Middle East. Ganun kang lusod duman kang lusod duman. Alam naman na so taga-Legasping, so taga-kandidatong first district, nagpadinggal sa Legazpi. Ganun na yung mapagal ito? Mapagal dipinsahan ito? Mapagal dipinsahan ito ngunya. Madiklom sa bangge. Naribok so harong kan mag-agom. Kaya nakikig so mga pagkaranay. Garo grabe naman ko tana. Pagbanggi na ang iwal, luway-luway na sana. Garo grabe naman na. Di ba? Dapat ang hapot. Diba? Dapat ang hapot. Malumanay. Kahit tamis ng ating pagmamahal ay walang hangganan. Subalit ang mundo'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. kahit iliw Pangontrasahit index. Pangontrasahit index magaya. Pangontrasahit index. Ay, nako pare. Kaya, mag-ingat na mga jingle. Mag-ingat. Kung aram mo, kung talagang malda ko mo talaga. Pag oras mo na talaga. Natadaw yan, aday. Pagtitugot ka talaga, yun ha? Pagtitugot ka talaga. Dahil ka naman makadipinsa maski anong. Pag-una mo, oras na. Ito pala, madadakop ka. Diba? Dahil mo pigla ako na pagkakataon. Dahil mo pigla ako na pagkakataon, madidiskwento ka pala. Una, pag matanga na nga niyan, magagong ba ko nagsuryawa na? Naroon akong kang kapit ba? Hindi mo tala nag-isismay. Dapat nga, Kong, sa itong karibang mo kasapon sa Legazpi. Ako man nga ito mag-jingle sa lekon niya ito, persistik ng dango ko sa ano nga ito? Masaya man sa lalaki.
Hindi nga minagi mas nga itong edman sa mga LCC. Nagpatugtog nga jingle nga naman nga sa mga LCC sa taga First District. Awin na. Sarawayon na mga para jingle man kaya ini mana. Kulang sa pasiguro. Kulang naman sa pasiguro naman, boy. Kulang naman sa pasiguro. Bishwa, goodbye. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Si Isay daw ini. Say daw ini. Say daw ini. Oha. Alam, gani ba kaya malayo sa agom niya dapat pinadara na ko na ki-blender, ade. Ade. Aber daw nga, patanong ka daw nga si blender mo dyan. Magano niya, naguloy sa ako. Oo. Ay, masupa mo. Oo. Ito mga mga para sa blender. Maluya. Maluya di. Maluya dapat. So, maluya. Pero may gawin sabi na pag titugot ka na talaga, di ka naman makadepensa. Totoo lang. Pag titugot ka na madadakop ka, dahil na, wala naman yan. Ha? Okay, bye-bye. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. DCGB, Bareta, alas 7 po. Susunod na sa DCGB. Sabay mo na si Paring Mar de la Cruz. Po si Ate Jasmine Baluloy para sa mga bareta ko dyan na pagkaan. Jasmine, inspirado rin ano? Hindi mo nagka-smile. Man talaga. Abangan po ang tandem Santo Domingo. Sa DCGB, Bareta alas 7. Goodbye, mabuhay. Attention! Attention! Mga